Fruits. Vocabulary. maçã, Apple. maçã, banana, Banana. banana, laranja, Orange. laranja, morangos, Strawberry. morangos, breva, Breba. breva, uva, Grape. uva, melão, Melon. melão, ananás, Pineapple. ananás, manga, Mango. manga, mamão, Papaya. mamão, kiwi, Kiwi. kiwi, pera, Pear. pera, cereja, Cherry. cereja, pêssego, Peach. pêssego, ameixa, Plum. ameixa, limão, Lemon. limão, lima, Lime. lima, mandarim, Mandarin. mandarim, framboesa, Raspberry. framboesa, mirtilo, Blueberry. mirtilo, amora, Blackberry. amora, romã, Pomegranate. romã, coco, Coconut. coco, figo, Fig. figo, melancia, Watermelon. melancia, maracujá, Passion fruit. maracujá, abacate, Avocado. abacate, tâmara, Date. tâmara,
Chirimuia. Cherimoya. Chirimuia. Lixia. Lychee. Lixia. Goiaba. Guava. Goiaba. Toranja. Grapefruit. Toranja. Néspera. Loquat. Néspera. Pitaia. Dragon fruit. Pitaia.